Ei jajokko lo tinbar Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa hoi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhante, Sangho, songsaror bek dugottun mukti obatte, porom suk nirban lab guribatte, kormo aro kormo pholore bicchej gurinei, tin soron somare Ponchosil goji loinei, ecche ami sroddha chitto loi amar mori jeye gyati Mohendro Chakmar ugije bidije bortoman bobissot bhikkhu songhore Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, sei loge tenga poije nanan babotte daniyo jinis dan gurinei jettoman punyo hamelong, sei punyo phol ta udije moitri chitto loi bilei dir. Ei punyor phol lab gurinei te sugi ok, dugottun mukti ok. Ei punyo phole amiyo jen jonme jonme duge pora seran opayot jonmo no oi, judiyo manei hule jonmo oi pei maneyor bhog sompotti sotpuru lab gurinei sil somadhi proggar phole srotapotti margo phol, sokridagami margo phol, onagami margo phol, orohotto margo phol lab gurinei porom suk nirban lab guri pattong. Debo hule jonmileyo debologor sompotti sojim puro lab gurinei sil somadhi proggar phole margo phol lab gurinei porom suk nirban lab guri pattong. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Ei punyor phol amar mori jeye gyati prettuneyo padok, peinei sugi odok, ugurettun pani jen tolmokke bej jai, thik sedokke amar punyor phol mori jeye gyati prettune padok, peinei sugi odok, sorasori paniye jen sagorore boron gorayoi, thik sedokke amar bilei diye punyor phol mori jeye gyati prettunore galet gorokkoi. Ei jabot ami ja hiju punyo hamelong, sei punyor phol bek bhut debeda, nago, jokko rokko, Brahma prettunore moitri chitto loi bilei dir. Tumi amar punyor phol huji mone gojilo, agajot teye, madit teye, panit teye, gajot teye, jedok babodor bhut debeda, nago, jokko rokko, Brahma, pret ago, tomareyo moitri chitto loi punyor phol bilei dir. Tumiyo amar punyor phol huji mone goji loinei Buddhor sasonan, Buddhor desona gome dale rokke goro, amare aro bek pranire suge mongole rokke goro. Bhante Sangho, ecche amar ei danor punyor phole jabot ami mukti lab no guri, tabot jonme jonme murukko manuj lagot no pene, samadhi, proggar asorone margo phol lab gurinei porom suk nirban lab guri pattong. Bhante Sangho, ecche amar ei danor punyor phole begor jabotiyo bojong daroj, bojong tiroj, hingje hiju, hujuk pora, kuttiri, ohongkar dhongso ok. Bhante Sangho, ecche amar ei danor punyor phole jabot ami nirban lab no guri, tabot jonme jonme dharmik raja, dharmik ma bap, dharmik posaba, gedi gutti, itto hudum lagot pinei, sil somadhi proggar asorone margo phol lab gurinei porom suk nirban lab guri pattong. Bosundhori Mahapittimi pani dalinei toroyo janir, amar ei punyor phol jonme jonme tige thebatte tui amatte sakki oi. Ecche amar ei danor punyor phol 31 lokobhumir bek pranire moitri sitto loi soman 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 guri bilei dir. Ei punyor phole pittimir bek praniun sugi odok, bek prani bek dugottun mukti oinei porom suk nirban labor hetu utponno ok. Sadhu, sadhu, sadhu. Ekkene bhante dagire ami dani jinis sini gojei dibo, bekkune hoi.